entonces que no me vengan a decir para allá. Ah, ya. Oye, Bueno, ¿por qué? porque no sé por qué pensó la gente que estaban peleados. Ah, está bien, es que se te ponen muchas cosas. Ahora que no me dijo que estaba peleando, digo, Ah, pero ayer. sí, que estaba bailando.